Arte marsiais nia definisaun ne'e arte. Para depois nia halai ba desportivu. Ha'u hetan primeiru lugár. Silva. Ohin inimigu ne'e iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai lae. Ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. I finalmente kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Rejistu kazu, 350 kazus. Grupus ne'e envolve arte marsiál. Sona malu, taa kotuk kakorok. Balu to'o tohar, balu to'o nakles. Ema la sente livre atu la'o ba halo movimentasaun. Sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Arte marsiais ne'e jeitu uluk. Mas agora ikus ne'e sira la hanesan tiha fali uluk. Arte marsiais nia definisaun ne'e arte. Para depois nia halai ba desportivu. Ha'u hetan primeiru lugár. Silva. Ohin inimigu ne'e iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai lae. Ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. I finalmente kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Rejistu kazu, 350 kazus. Grupus ne'e envolve arte marsiál. Sona malu, taa kotuk kakorok. Balu to'o tohar, balu to'o nakles. Ema la sente livre atu la'o ba halo movimentasaun. Sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Arte marsiais ne'e jeitu uluk. Mas agora ikus ne'e sira la hanesan tiha fali uluk. Arte marsiais nia definisaun ne'e arte. Para depois nia halai ba desportivu. Ha'u hetan primeiru lugár. Silva. Ohin inimigu ne'e iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai lae. Ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. I finalmente kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Rejistu kazu, 350 kazus. Grupus ne'e envolve arte marsiál. Sona malu, taa kotuk kakorok. Balu to'o tohar, balu to'o nakles. Ema la sente livre atu la'o ba halo movimentasaun. Sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Arte marsiais ne'e jeitu uluk. Mas agora ikus ne'e sira la hanesan tiha fali uluk. Arte marsiais nia definisaun ne'e arte. Para depois nia halai ba desportivu. Ha'u hetan primeiru lugár. Silva. Ohin inimigu ne'e iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai lae. Ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. I finalmente kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Rejistu kazu, 350 kazus. Grupus ne'e envolve arte marsiál. Sona malu, taa kotuk kakorok. Balu to'o tohar, balu to'o nakles. Ema la sente livre atu la'o ba halo movimentasaun. Sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Arte marsiais ne'e jeitu uluk. Mas agora ikus ne'e sira la hanesan tiha fali uluk. Arte marsiais nia definisaun ne'e arte, para depois nia halai ba desportivu. Ha'u hetan primeiru lugár. Silva. Ohin inimigu ne'e iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai lae. Ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. I finalmente kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Rejistu kazu, 350 kazus. Grupus ne'e envolve arte marsiál. Sona malu, taa kotuk kakorok. Balu to'o tohar, balu to'o nakles. Ema la sente livre atu la'o ba halo movimentasaun. Sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Arte marsiais ne'e jeitu uluk. Mas agora ikus ne'e sira la hanesan tiha fali uluk. Arte marsiais nia definisaun ne'e arte, para depois nia halai ba desportivu. Ha'u hetan primeiru lugár. Silva. Ohin inimigu ne'e iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai lae. Ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. I finalmente kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Rejistu kazu, 350 kazus. Grupus ne'e envolve arte marsiál. Sona malu, taa kotuk kakorok. Balu to'o tohar, balu to'o nakles. Ema la sente livre atu la'o ba halo movimentasaun. Sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Arte marsiais ne'e jeitu uluk. Mas agora ikus ne'e sira la hanesan tiha fali uluk. Arte marsiais nia definisaun ne'e arte, para depois nia halai ba desportivu. Ha'u hetan primeiru lugár. Silva. Ohin inimigu ne'e iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai lae. Ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. I finalmente kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Rejistu kazu, 350 kazus. Grupus ne'e envolve arte marsiál. sona malu, taa kotuk kakorok. Balu to'o tohar, balu to'o nakles. Ema la sente livre atu la'o ba halo movimentasaun. Sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Arte marsiais ne'e jeitu uluk. Mas agora ikus ne'e sira la hanesan tiha fali uluk. Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datoluk. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu. Postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória. Imi-nia halerik no tristeza. Imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira. Imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha. Imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Telespetadór sira, sorumutu fali ho ha'u, Dorci Roslia, iha programa Dalan ba Futuru. Epizódiu ohin loron nian, ita sei iha nafatin munisípiu Baucau, hodi haree isu seluk ida, kona-ba arte marsiais no ninia efeitu sira. Arte marsiais tuir loloos sai hanesan mekanizmu ida, hodi ajuda joven sira, atu nune'e sira bele atinje sira-nia mehi liuhusi dalan desportu nian. Maibé, iha realidade, territóriu tomak hanesan mós iha munisípiu Baucau, arte marsiais sai fali hanesan hun no abut ba konflitu. Iha mós joven lubuk ida, ne'ebé mak lakon sira-nia vida iha konflitu arte marsiais. Ita mós sei rona esperiénsia husi maun-boot sira iha munisípiu Baucau ne'ebé mak dezde tempu okupasaun tuir treinu arte marsiais. Ba sira sente haksolok, tanba sira bele hetan benefísiu di'ak no arte marsiais tulun ona sira atu bele atinje sira-nia mehi. Mai ita bá haree hamutuk de'it. Timor-Leste hanesan nasaun demokrátiku ida ne'ebé mak fó liberdade ba ninia povu sira atu espresa sira-nia an, sira-nia hanoin, no sira-nia talentu sira iha área oioin. Inklui mós espresa sira-nia talentu sira iha grupu sira arte marsiais nian, hanesan meius ida atu sira hatudu talentu ne'ebé mak sira iha, iha área desportu nian. Tuir dadus ne'ebé mak iha, ema hamutuk 30.000 resin mak tuir grupu arte marsiais iha Timor-Leste. No maioria mak joven. La'ós de'it iha kapitál nasaun nian, maibé mós iha munisípiu to'o suku sira. Joven barak mak tuir grupu arte marsiais, hanesan mós iha munisípiu Baucau. Iha tinan barak hafoin de independénsia, organizasaun hirak-ne'e sai fali preokupasaun ba públiku, tan envolvimentu membru ka grupu iha organizasaun laran iha insidente violénsia iha nasaun. La iha dúvida katak, joven hanesan futuru ba nasaun Timor-Leste, tenke iha papél importante no sai xave hodi loke odamatan ba estabilidade no prosperidade. Maski organizasaun arte marsiais halibur membru sira ho idade oioin, no husi seksaun hotu-hotu sosiedade nian, inklui polítiku na'in sira, lideransa komunidade, membru seniór husi forsa seguransa, no violénsia organizasaun arte marsiais hala'o eskluzivamente husi joven mane, indika katak ida-ne'e sai tiha ona parte boot ida husi kresimentu violénsia juventude iha nasaun laran tomak. Tuir estatístika 2019 nian, hosi Janeiru to'o mai Dezembru 2019, ita iha rejistu kazu 350 kazus. Agora, dominante maka kazu asaltu, asaltu entre indivíduos no grupus. Grupus ne'e envolve arte marsiais. I ne'e arte marsiais PSHT, PSHT, KORKA, no Kera Sakti. Primeiru, ha'u ho ha'u-nia ekipa ami haree ba arte marsiais ne'e hanesan kortina ida atu taka de'it. Tanba sira iha forsa ida, bainhira kuandu bolu malu ema atu utiliza sira, entaun sira tenke halai ba buat ida bolu, lian Indonézia karik bolu sama saudara. Entaun sira-nia forsa ida atu nune'e ema bele utiliza sira ba sira-nia interese, problema rai, problema polítika, problema laran moras. Dala barak liu ami haree, iha ami-nia esperiénsia iha terrenu, haree ida-ne'e. Kuandu ó envolve ona grupu arte marsiais sira, entaun ó bá lori kedas ó-nia intereses grupu nian, mak aas liu tiha intereses ida tuir loos ó timoroan ne'e, hadomi nia rai ne'e. Ida-ne'e menus mak hodi ema ne'e lori ninia asuntus individuál ne'e ba estraga situasaun. Mas nia la hatene katak kuandu ó hadomi nia rai, ó-nia asuntus indivíduu, asuntus grupu nian, ó soe tiha ba kotuk. Se konsiénsia ida-ne'e la iha, mak ida-ne'e lori ema ba halo problema. Dala barak, joven sira lakon konsiénsia hodi haree ba sira-nia an, oinsá dezenvolve sira-nia an atu lori nasaun ne'e ba oin. Interese indivíduu no grupu nian mak boot liu hodi hamosu konflitu ba sira-nia an rasik. Iha munisípiu Baucau, iha mós joven lubuk ida ne'ebé mak husik sira-nia vida tanba mate iha konflitus arte marsiais. Konfrontasaun, ha'u sei iha Baucau mate, igreja nia oin, iha sona malu, taa kotuk kakorok iha buru uma, soe ho liman iha laga, iha motór leten. Foin daudauk ha'u iha Quelicai mate iha Waiaka. Foin daudauk kazu ne'e ikus-ikus ne'e ita rona, kaer ona suspeitu sira. Ne'e iha barak ese, iha akontesimentu oioin, iha ema barak mate. Liuliu joven sira. Sin, iha durante husi Janeiru to'o mai iha Dezembru 2020, 2019, iha kazu boot rua maka akontese. I primeiru ida iha dia 17 de maio 2019, kauza ida mate iha área Lutumutu, Baucau Vila, postu administrativu Baucau Vila, membrus husi arte marsiais pasaran ida mak mate. I deskonfia envolve grupu ne'ebé hodi hamate ne'e husi Kera Sakti. I depois, ida fali iha dia 25 de maio 2019, iha suku Kaikua, Vemasi. Ne'ebé PSHT ho Kera Sakti. Ida mate ne'e husi PSHT, ida envolve hodi halo mate ne'e husi Kera Sakti. Kazu rua ne'e maka hanesan tama iha kategoria ida ne'ebé hamate ema ne'e. Só, se iha 2019 só rua ne'e de'it mate. Ha'u-nia esperiénsia pesoál dala ruma agora ha'u iha Quelicai, dala barak liu halo atividade kulturál nian, hadi'a fali uma adat. Dala ruma kore de'it mak mai. Inklui mós mate-lia. Dala ruma iha ha'u iha Baucau. Hodi bainhira ha'u iha Baucau, Kota Lama ne'e, ne'e área SH nian. Bá fali Diwaki ne'e área IKS nian. Membru família ida mate iha ne'ebá, inan-aman sira bá, oan-feto sira bá, oan-mane sira labele bá. Tanba sira ta'uk malu tanba haree ba kór organizasaun. Tanba de'it ho utilizasaun liga ba arte marsiais, entaun dala ruma mós halo sira ta'uk atu la'o ba família, entre família. I dala ruma mós inan-aman sira ta'uk. Sente la iha unidade, la iha pás. Ema la sente livre atu la'o bá halo movimentasaun. Ninia efeitu mak ida-ne'e. Se uluk, ema dehan bairru ne'e garis merah, risku. Ne'ebé kuandu labarik sira bainhira kuandu halo ona konfrontu, klaru ke ami sira ne'ebé mak hanesan hela besik estrada, ida-ne'e kategoriamente ne'e bele sai vítima tanba bainhira kuandu labarik sira konfronta ba malu ona ne'e, automatikamente ne'e hanesan sira tuda malu ka lori ai baku malu ka oinsá ba mosu, orsida ami-nia uma sira-ne'e mak sasaran. Ne'e uma sira-ne'e mak sasaran. Entaun, uma sira-ne'e sasaran signifika saida? Ezemplu, hanesan jendela sira ne'ebé mak halo ho vidru, automátika nia tenke nakfera. Kalen sira-ne'e ne'e, kuandu fatuk sira mai ne'e, automátika kalen sira-ne'e tenke kuak. Ne'e ida-ne'e. Ne'e maka ha'u bele dehan katak loos duni, bainhira kuandu labarik sira konfrontu, iha tinan rua tolu kotuk ba, kuandu akontese, loos duni katak ami sira ne'ebé maka hela besik estrada boot ne'e sai vítima duni. Ida-ne'e mak realidade duni. Akontese iha bairru ida-ne'e. Bainhira kuandu akontese hanesan ne'e, nu'udar sidadaun ida, ita-nia sente ne'e, primeiru ne'e ita trauma, ne'e? Primeiru ne'e ita trauma. Segundu, ita sente ladún kontente tanba sasán ida ne'ebé durante ita ho kosar-been maka'as, ita harii tiha ona, tenke rahun tanba de'it konfrontu. Entaun, buat ida ne'ebé ami sente mak ida-ne'e katak, primeiru ne'e ami trauma, bainhira kuandu akontese, bainhira kuandu seguransa sira-ne'e to'o lalais ona ne'e, ami kontente ona. Katak ne'e seguru ona, maibé kuandu seguransa sira-ne'e maka mai hanesan terlambat uitoan, atrazadu uitoan, entaun maka ne'e. Problema arte marsiais sai hanesan problema boot iha Timor, ne'ebé mak la kria estabilidade no pás. Arte marsiais la'ós sai hanesan desportu ona, maibé hanesan grupu ida ne'ebé mak ema uza hodi atinje interese pesoál no grupu ida nian. Arte marsiais nia objetivu loloos mak oinsá? Iha ne'e, ita sei haree esperiénsia husi ema lubuk ida ne'ebé mak tuir treinu arte marsiais oioin, hahú husi tempu okupasaun kedas. Sete Hati, liafuan ne'e Sete Hati katak umanidade. Fuan ba fuan. La signifika dehan katak dehan ami iha laran ne'e mak esa de'it. Klaramente katak dehan ami tama ne'e mak sai warga, ne'e mak ami-nian. Mas ko'alia kona-ba kontestu esa, ne'e mundu nian. Tanba ne'e mak ami sempre normál, sempre akontese problema, katak ida-ne'e mak halo, ida-ne'e mak. Ne'e pesoalmente, individualmente mak sira halo. Tapi doutrina esa, la hanorin ema atu oho ema, la hanorin ema atu estraga ema, la hanorin ema atu sai ema ne'ebé dezorganizadu, lae. Ha'u durante ha'u treinu, ha'u tuir kompetisaun dala haat, dala lima kedas. Kompetisaun primeiru iha 93 atu ba 94. Ha'u tuir kompetisaun, ha'u hetan primeiru lugár. Iha ne'ebá, ha'u hetan primeiru lugár, ha'u reprezenta Distritu Baucau, Kabupaten Baucau, ha'u bá tuir Porda iha Dili. Ha'u tuir Porda iha Dili, iha ne'ebá ha'u hetan segundu lugár. Segundu lugár, lori distritu nia naran, ha'u sai segundu lugár iha Dili. Depois mai iha 97, ha'u tuir tan kompetisaun. Kompetisaun ne'e, ninia maksud ne'e hanesan iha distritu ne'e, halo selesaun iha ne'e. Arte marsiais hira maka iha distritu ne'e halo selesaun. Ida ne'ebé mak di'ak maka reprezenta Baucau ba nasionál. Ba nasionál ne'ebá, kuandu ita juara tan ne'ebá reprezenta nasionál. Bá tan hanesan uluk Indonézia nia tempu karik bele bá fali tan hanesan be provínsia seluk, hanesan SEA Games, saida sira-ne'e, ita bele reprezenta Timor, bá fali hanesan ne'e. Tama tiha ba ring laran, kuandu tuku malu, balu to'o tohar, balu to'o nakles, balu to'o atu mate lori ba ospitál. Mas sai fali mai, maka hanesan ne'e nafatin. Sira akuak malu nafatin. Ohin inimigu ne'e, iha 30 menit ne'ebé iha ring laran ne'e de'it. Kuandu sai fali mai laiha. Ne'e doutrina ne'e hanesan ne'e kedas. Selagi wasit sei hamriik oin, ne'e sira inimigu malu. Para wasit atu fó penilaian. Kuandu husik tiha, ita hanesan ne'e, ita mawali, ita mawali. Laiha ona inimigu malu la, Satan lori sai ba liur. Ne'e laiha. Ne'e ha'u konta natoon de'it ba karate ne'e. Liuhusi be arte marsiais, ita koñese ema barak. Koñese ema barak la'ós dehan ema sira ne'ebé ita treinu hamutuk de'it. Maibé liuhusi be arte marsiais ita kuandu bá ona tuir kompetisaun sira-ne'e ema barak mak koñese ona ita. Ne'e tantu husi arte marsiais A, B, C, seluk-seluk ne'e koñese hotu ita. Ne'ebé signifika la'ós dehan sira-ne'e ita-nia inimigu, sira-ne'e ita-nia maluk. Tanba ita kompetisaun hamutuk husi arte marsiais ida-ne'e, ida-ne'ebá, arte marsiais kan iha barak. Entaun ita bá tuir kompetisaun hamutuk, orsida ita atu be tese ne'e, la'ós arte marsiais, grupu ida-ida tese ninia. Ita sira be husi diferente arte marsiais ne'e, hanesan husi SH, Kera Sakti, THS, THM, Power, Pajajaran, PD, ita hamutuk, treinu hamutuk. Ita sira be foin be manán, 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 sira atu reprezenta ita-nia distritu ne'e, ita-nia hamutuk, hamutuk. Pelatih sira husi be arte marsiais hira-hira ne'e, ida-ida, ida-ida, ida, mai fó treinu ita, prepara ita, ita reprezenta ita-nia be, reprezenta ita-nia distritu ne'e, ita bá tuir kompetisaun. La'ós be dehan, oh, organisasi arte marsiais ne'e haree malu la di'ak be, lae, ne'e sala. Arte marsiais ne'e, kuandu iha ona kompetisaun ne'e sira-ne'e ida. Pada saat sira halo selesaun ne'e, oke, ida-idak defende ninia be saida. Mas kuandu manán ona selesaun ita hili ona bibit, entaun sira-ne'e hamutuk fali ona, senior sira-ne'e hamutuk para forma ida be, foin ida be manán-manán sira-ne'e atu reprezenta ita-nia distritu ou ita-nia nasaun atu bá ona. Iha membru Persadira espesiál Baucau, ita tuir ona kompetisaun ida ha'u temi, nivel estudante, primária to'o sekundária, iha ita-nia atleta ida naran Andi, daudaun ne'e nia kala eskola, nia labele mai, nia hetan primeiru lugár, nia manán hanesan juara satu, nivel sekundária nian, deskulpa, primária nian. Nia hetan piala ida. I piala ne'e agora nia bá tau iha nia eskola. Tanba nia momentu bá ne'e lori munisípiu Baucau, Timor-Leste, mas ho nia eskola. Entaun nia tau iha eskola Santa Úrsula. Depois ita mós iha nivel 2 iha hanesan, iha hotu Tabanan, feto ida. Ne'e juara dua. Ne'e hetan medalla. Ne'ebé partisipasaun ne'e, iha joga mós ita iha nivel nasionál iha Timor-Leste, ita-nia atleta ida naran Ambrosio, nia juara dua, ne'e entre perguruan, ne'ebé eziste Timor-Leste. I nia sai mós atleta terbaik iha Timor laran tomak. Problema arte marsiais sai hanesan kestaun boot iha nasaun ida-ne'e. Tanba ko'alia kona-ba estabilidade no seguransa. Tanba mós joven barak ne'ebé mak tuir ona atividades arte marsiais sira-ne'e. Kestaun importante atu lori joven sira ba dalan di'ak iha grupu arte marsiais sira, mak sira-nia doutrina no treinadór. Doutrina no treinadór sira mak sai hanesan hun no abut ba kualidade ema ida nian. Ha'u treina duni ho taekwondo. Taekwondo. Arte marsiais nia definisaun ne'e arte. Para depois nia halai ba desportivu. Para treinu fízika, para ó-nia bele saudavel, ó fíziku ne'e fit. I depois iha kompetisaun, ó bá halo kompetisaun. Ida-ne'e desportivu. Para kontribui, finalmente, kontribui ba dezenvolvimentu sosiál Timor nian. Ó kontribui, ó kuandu hetan medallas, ó aprezenta, lori Timor ba iha, foin daudauk hanesan taekwondo. Ezemplus, taekwondo. Sira na'in hira, feto de'it, bá hetan medalla Filipina. Mai aprezenta, hasa'e bandeira Timor. Iha Kupang NTT, medalla emas, iha Bali emas, iha Filipina ha'u la konsege hetan, iha Manchester mós la hetan, iha Filipina SEA Games daudauk ne'e, silver, ha'u hetan iha Malaysia, bronze. Foufoun ha'u tuir taekwondo, ha'u tuir uluk eventu iha Bali, iha GWK Open. Iha ne'ebá ha'u tuir, ha'u la konsege hetan medalla. Tanba ne'e mós ha'u matan foun. Maibé ida-ne'e hanesan aprendizajen ida, aprende para bele ba oin bele sai di'ak liután. I husi ida-ne'e depois ha'u bá tuir jogu iha NTT Open UT Pro, ha'u konsege duni hetan medalla, iha medalla ne'e maka ne'e. Ha'u hetan osan mutin, ha'u lakon ho ema rai-na'in, ha'u lakon ho nia finál. I depois ha'u bá tuir fali eventu ida iha Korea. Iha ne'e World Championship. Ita bele dehan World Championship ne'e la'ós hanesan SEA Games, la'ós hanesan Asian Games. World Championship ne'e mundu tomak tuir. 146 nações tuir hotu. No ema sira ne'ebé maka tuir, ema ne'ebé maka iha esperiénsia ne'ebé maka boot, ema sira ne'ebé maka ita bele dehan sira liafuan seluk dehan sira-nia jam terbang ne'e aas tebes. Sira sempre bá-mai, bá tuir eventu iha ne'ebé de'it, no mós atleta sira ne'ebé maka hetan ona medalla Olimpiade, hetan hela de'it medalla nasaun seluk. Ne'e sira de'it maka tuir barak liu iha ne'ebá. Iha ne'ebá, ha'u konsege hasoru duni nasaun husi Kolómbia, no ha'u lakon ho nia. I ida-ne'e mós la konsege para atu hamate ha'u-nia espíritu hanesan atleta nian, ha'u nafatin hadeer. To'o fila fali foin lalais sai hanesan SEA Games primeiru mai ha'u. Ne'ebé maka bá tuir eventu iha SEA Games nian, iha Manila, Filipina. Ne'ebé maka ha'u konsege hetan ha'u-nia medalla. Ha'u-nia medalla ne'ebé maka istóriku tebes mai ha'u. Ha'u la hatene mais ne'e ha'u-nia mehi, ha'u-nia mehi, ha'u-nia mehi mak ida-ne'e. Ha'u sempre ko'alia ba ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, ha'u-nia alin sira. Ha'u ema ne'ebé maka bele dehan sensitivu tebes. Kuandu hanesan ko'alia kona-ba ha'u-nia rain Timor, ne'e ha'u sensitivu tebes. Kuandu ha'u to'o de'it ona nasaun, ha'u haree ha'u-nia bandeira, ha'u sempre laran moras. Tanba ha'u-nia bandeira ne'e. Às vezes, ema balu haree ha'u, ema la hatene, ema hanoin dehan ha'u ne'e tanis-teen. Ema hanoin dehan ha'u ne'e, kuandu ko'alia buat ida ha'u tanis ona, tanis ona. Mas lae, ba buat seluk ha'u nunka tanis. Maibé kuandu ha'u ko'alia buat ne'ebé maka halai kona-ba ha'u-nia bandeira, ha'u-nia nasaun, ha'u sempre tanis. La hatene nusá, la hatene nusá. Maibé hanesan, ha'u-nia mehi ne'e mak ida de'it. Ha'u hakarak de'it ema mundu hotu hatene nia. Ha'u hakarak ema koñese nia. Ha'u hatene maske ha'u iha frakeza barak, maibé ha'u tenta, ha'u tenta atu fó treina ha'u-nia an atu bele koko, atu bele sai di'ak hanesan ha'u-nia kolega sira. Ha'u sempre tenta. I ida ne'ebé ha'u hanoin liu maka atu bele foti ha'u-nia nasaun nia naran. Ho ha'u hetan medalla ida-ne'e, ha'u kontente loos ona, maibé ne'e la hotu. Ne'e la hotu. Tanba mehi ida ne'ebé maka ida ha'u iha loloos ne'e maka ha'u hakarak atu loke ha'u-nia inu nasionál, ema nia nasaun. Ne'e mehi boot ida mai ha'u. Ha'u la'ós dehan ha'u hetan medalla ne'e iha Filipina, bainhira ha'u tanis, ema balu dehan, ó ne'e tanis-teen, ó ne'e, haree lai, ó koko took ó mak hamriik fali ha'u-nia fatin. Ó haree ó-nia bandeira hi'it sá, ó bele ka lae tahan ó-nia. Ó iha forsa atu bele kontrola ó-nia matan-been ne'ebé mak ó iha ka lae. Ó sei la kontrola matan-been ne'ebé mak ó iha. Ne'e hanesan orgullu boot ida. Tanba ó-nia nasaun ne'e nasaun foun. Nasaun ne'ebé maka foin maka ukun an. Ne'e hanesan orgullu boot ida, ita tenke orgullu. Tanba maske ita nasaun ki'ik, maibé ita-nia bandeira bele tau hamutuk ho nasaun ne'ebé mak mais avansadu. Ne'e orgullu boot ida ba ha'u. Maibé la to'o, se karik ha'u-nia bandeira mak ema dada sá de'it. Mehi ne'ebé maka boot liu maka bainhira ema dada sa'e ó-nia bandeira, ema loke ó-nia inu nasionál, ó kanta iha ema hotu nia oin. Ida-ne'e maka mehi ne'ebé maka loloos duni ne'e maka ida-ne'e. Kuandu ema atleta ida nia mehi maka ida-ne'e de'it. Se karik nia la mehi hanesan ne'e, entaun nia la iha espíritu atleta nian. I mós ha'u-nia medalla ida-ne'e, ida-ne'e mós medalla ne'ebé maka bele dehan istória mós. Tanba ne'e medalla osan-mean primeiru ha'u-nian. Ha'u só iha medalla osan-mean ida de'it mak nia. Ida-ne'e mak desportivu. Entaun arte marsiais ne'e, buat ne'e ema dehan arte marsiais. Ó treinu para depois ó bá halo atividade desportus. Objetivu loloos husi arte marsiais mak desportivu, saúde di'ak, no halo kompetisaun atu hetan medalla ruma. Maibé, kestaun haraik an sai hanesan kestaun importante atu kuda iha kada membru ida nia fuan. Aleinde haraik an, ita mós presiza tau aas ita-nia kultura no lisan sira hodi respeitu ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Fó motiva ba labarik sira ne'ebé agora tuir treinu didi'ak, sira bele treinu didi'ak, sira tenke hakarak tama treinu, labele tanba de'it ema barak, tanba de'it nia gosta farda ne'e, tanba de'it nia be haree be sira hamutuk, ne'e bá tuir de'it. Tenke estuda, ida ne'ebé maka ha'u tuir para primeiru foti ninia oin iha kompetisaun ida. Liuhusi ida-ne'e nia bele bá foti mós ninia dala ruma ninia munisípiu nia oin iha a nivel nasionál. Iha bele mós nia bele foti ninia nasaun nia naran iha internasionál. Ne'ebé ha'u hanoin koko atu tuir buat ne'ebé maka di'ak, atu bele foti ita-nia naran, foti família sira-nia naran, foti sira-nia oin. Liuliu bele foti nasaun nia oin, tanba ita bá iha rai-liur ne'e, ne'e hanesan orgullu boot ida se karik ita bele hetan buat ruma di'ak, la'ós ba ita de'it, maibé ba ema hotu, ita bele koñesidu, ema bele koñese ita, ho talentu ne'ebé maka ita iha, ida-ne'e maka loos. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u-nia mensajen mak ida-ne'e, karik ba kolega sira ne'ebé maka sempre inklui an iha arte marsiais, hodi halo problema, koko atu hapara, tanba ita Timor ne'e, rai ne'ebé maka ki'ikoan tebes, rai ne'ebé maka sei presiza ema barak atu bele lori nia ba oin. La'ós para atu hamonu hela de'it nia. Ita ho ita nunka mais atu bele kontra malu. Ita ho ita loloos ita tenke fó liman ba malu atu bele hamutuk para kontra ema. La'ós ita ho ita mak fila kontra malu. Ida-ne'e buat la loos. Ne'ebé husu ba kolega sira atu bele hapara ona ho buat sira-ne'e. Ha'u-nia mensajen mak hanesan ne'e. Nu'udar timoroan, tenke iha sentimentu patriotizmu ne'e aas, nasionalizmu ne'e aas. Para depois hadomi ó-nia rai ne'e, liu sasán hotu-hotu. Tane ó-nia rai ne'e, kena ó-nia rai ne'e, laiha ema ida mak tau bandeja fó ba ó. Ó-nia rai ne'e, hahú kedas rai ne'e moris mai, avó sira hein kedas rai ne'e. To'o mai ohin, luta to'o ba ukun rasik an, mós la'ós fasil. Entaun ita ne'ebé ke moris, ki'ik to'o boot, defende ó-nia rai ne'e, para halo rai ne'e hakmatek, kontribui ba pás no estabilidade, para fó espasu ba prosesu dezenvolvimentu ekonómiku i sosiokulturál. Maluk telespetadór sira, dala barak ita uza sala grupu arte marsiais ba interese privadu no grupu hodi estraga ema seluk no sosiedade. Dala barak ita ne'ebé mak tuir arte marsiais la'ós sai lutu ba ema kbiit-laek sira, maibé sai fali hanesan inimigu hodi hata'o komunidade sira. Dala barak mosu konfrontasaun, ita mate saugati de'it, hafoin husik hela kanek todan ida ba ita-nia inan-aman sira. Ha'u fiar katak liuhusi programa ohin loron nian, no esplikasaun husi esperiénsia maun-boot sira nian, bele tulun ita atu komprende di'ak liután objetivu husi arte marsiais ne'e rasik. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it rohan husi programa ohin loron nian. Molok taka programa ne'e, ha'u iha pergunta ida ba ita-boot sira. Pergunta ba ohin loron nian mak hanesan ne'e. Ambiente saida mak presiza atu kria hodi nune'e ema sira ne'ebé mak envolve iha arte marsiais bele atinje objetivu loloos? Se ita-boot sira iha opiniaun, bele haruka karta mai iha Casa de Produção Audiovisual, Rezidénsia Loyola Padre Jesuíta, Xina Rate, Taibesi, Dili. Bele mós liuhusi ami-nia kontaktu sira mak hanesan tuirmai ne'e. Ita-boot sira-nia opiniaun ami sei hein. Sé mak iha resposta di'ak sei manán kamizola furak ida husi ami. Ha'u Dorci Roslia, hasees an husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigada barak ba ita-boot sira-nia atensaun no adeus. Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datoluk. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu. Postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé mak dook no izoladu. Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datoluk. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu. Postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé mak dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi, to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória. Imi-nia halerik no tristeza. Imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira. Imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha. Imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru.